wow, mementa. Wow, mementa. Abu ishabima, mi mwana we mkwebere mingo. Oh, mementa. Wow, mementa. Mama ungati kere kwenda ni bwenkutu kalbasa mbele katoto lokundukundu panu mavula mekeri mori bale banzame bukale molo mputu atamgiri minsongi nyakala chita wenoni yakana fufu ngana cha dzukula nzambe za tanki wolu flamba mayela kuwa. Alors ce qui veut simplement dire en ma langue, mesdames, messieurs, bonsoir. Je me présente, je m'appelle Bertrand Nzoutani. Je viens du Congo Brazzaville. Je sors d'une famille de musiciens. Mon grand-père était musicien. Mon père était musicien. Mes oncles paternels étaient musiciens. Ma mère était conteuse. En Afrique, ceux qui racontent des contes sont considérés comme des spécialistes. Ils ne font pas un autre métier. Toute leur vie, ils ne font que raconter des histoires. Et dans certaines régions, ils ont un nom. On les appelle des griots. Les griots vivent en caste, en groupe fermé. Ils ne se mélangent jamais. Quand c'est comme cela, quand un enfant naît dans une famille de griots, même si l'enfant a envie de devenir médecin, cultivateur, tisserand, potier, il ne le peut pas. Il est obligé de devenir griot comme son père ou son oncle. On demande au griot d'être un artiste complet, conteur, danseur, musicien. S'il n'est pas musicien, il va avoir avec lui un groupe de musiciens. Comme cela, en racontant ses contes, s'il sent que le public est un peu fatigué, il s'arrête de raconter. Les musiciens jouent pour détendre l'atmosphère et le conteur peut reprendre ses contes qui peuvent durer de nuit entière comme cela. Dans les contes que le griot raconte, il y a deux types de contes. Il y a de petits contes qu'on appelle de contes courts, qui ne durent pas très longtemps, et il y a de grands contes qu'on appelle de contes longs, qui peuvent durer toute une semaine. Mais quand le griot raconte ses contes, ceux qui écoutent participent. Le griot apprend à son public de petits mots très simples que le public reprend, ou bien de petites chansons que le public chante pour créer une certaine ambiance. Et cric. Et le public répond, et crac, et mystique cric. Et le public répond, et mystique crac. Un matin, perché sur la branche d'un arbre, le coq se met à chanter. Cocorico! Cocorico! Ce chant réveille le crocodile qui dort encore dans la rivière et qui se met à crier en disant que le coq ne chante pas « Cocorico, cocorico !» mais qui lui déclare la guerre en disant tout le temps « Mort au croco ! Mort au croco !» Une grande discussion commence entre le coq et le crocodile. Finalement, ils s'en vont au tribunal. Le crocodile est tellement furieux, les juges préfèrent lui donner raison. Le lendemain, le coq ne chante pas. Le soleil ne se lève pas. Les habitants du village sont condamnés dans une nuit sans fin. Le chef de village va chez le coq.
c'est moi. Il lui demande pourquoi il ne chantait plus. Le coq lui explique comment ça s'est passé et le chef, en colère, annule la décision des juges et ordonne au coq de chanter, comme d'habitude, très tôt le matin. Et dès que le coq s'est remis à chanter, même le soleil qui était resté couché s'est levé et les habitants du village ont accueilli avec joie la parution du soleil. Abu Ishabima, mi mana we mugwe bere membo. Oh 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 mementa. Wow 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 mementa. Elengo mama. Elengo lengo lukaya. Tala kubishi lukaya. Lukala ngani lo mundele. Elengo lengo lukaya. Tala kubishi lukaya. Lukala ngani lo mundele. Elengo mama. Mama lukaye chari lukaye lengo lengo lukaye mama lukaye chari lukaye lengo lengo lukaye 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 lukala mundele lengo mama. Elukaye, mama lukaye, lukala mundele, elengo mama. Mama lukaye, bika lukaye, lengo lengo lukaye, elukaye, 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 lukala mundele, elengo mama. Alors, quand je chante dans une langue qu'on parle dans le sud du Congo-Brazzaville, qu'on appelle le Kikongo. Je ne sais pas ici
chez vous, le soleil se couche à quelle heure? Chez moi, au Congo-Brazzaville, le soleil se couche toujours à 18h. À 18h, il fait une nuit noire. Et on demande aux mamans qui vont travailler dans les champs de s'arrêter de temps en temps de travailler et de regarder le soleil. Quand elles voient l'horizon commencer à rougir, là, la nuit n'est pas loin. Il faut qu'elles ramassent leurs pelles, pioches, haches ou râteaux, coupe-coupe, et qu'elles remontent au village. Mais cette maman avait quelques travaux à terminer et n'avait pas eu le temps de s'arrêter et de regarder le soleil. Et tout à coup, elle se retrouve dans son champ dans une nuit noire. Prise de peur et de panique, elle commence à ramasser ses pelles, pioches, haches ou râteaux, coupe-coupe et remonte au village. Mais chez moi, au Congo, quand la nuit arrive, elle laisse la porte ouverte aux génies. En remontant au village, cette femme rencontre des génies. Quand elle allait à gauche, les génies allaient à gauche. Quand elle allait à droite, les génies allaient à droite. Quand elle allait à gauche, les génies allaient à gauche. Quand elle allait à droite, les génies allaient à droite. Elle se met en colère en disant « Mais enfin, laissez-moi passer, espèce de... » Les génies ont dit « Ah bon? Tu nous as traités de pouilleux? Eh bien, tu vas voir ça. Tu attends un bébé, non? Cette femme attendait un enfant. Avec leur pouvoir, les génies ont retiré le bébé du ventre de la femme et ils l'ont enfermé dans un gros fruit. La femme remonte au village, le ventre plat. Elle raconte cette mésaventure à son mari. L'homme et la femme se mettent à pleurer en silence pour ne pas déranger les voisins. On laisse passer 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, les villageois vont chercher de l'eau au bord de la rivière. Et tout à coup, ils entendent sortir d'un petit buisson une chanson. Mais ils ne pouvaient pas très bien localiser d'où ça sortait. Mama bukantela, tata bukantela, wa monaki mayulangi. Yemwanga jimbwe chachi machoche. Mama bukantela, tata bukantela, wa monaki mayulanga. Yemwanga jimbwe chachi machoche. Oh, e mama yule, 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 wa monaki mayulanga. Les villageois remontent au village et ils racontent cette histoire. Mais les gens à qui on racontait cette histoire ne croyaient pas. Ils disaient « Ah, une chanson? Sortir d'un buisson? Oh, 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 oh. » On laisse passer 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, les villageois retournent reprendre de l'eau au bord de la rivière. Mais la chanson sort comme la première fois. Ils ne pouvaient toujours pas bien localiser, tout ça sortait. Mama bukantela, tata bukantela, wa monaki mayulange. Gemwanga jimbwe chachi machoche. Mama bukantela, tata bukantela, wa monaki mayulanga. Gemwanga jimbwe chachi machoche. Oh, e mama yule, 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 wa monaki mayulanga. Oh chasseurs, oh pêcheurs, oh cultivateurs, oh vous qui venez chercher de l'eau au bord de la rivière, dites à ma mère que j'étouffe dans ce gros fruit. Dites à ma mère que j'étouffe dans ce gros fruit. Les villageois remontent au village, ils racontent encore cette histoire, mais les gens à qui on racontait cette histoire ne croyaient toujours pas. Ils disaient « Ah, une chanson, sortir d'un buisson. Oh, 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 oh. » On laisse passer 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Un chasseur décide de
savoir d'où sortait cette chanson. Il descend, il arrive au bord de la rivière, il s'accroupit pour se dissimuler dans un petit buisson et il reste là à attendre, au moins pendant 10 ans. Il attend. Il attend, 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 il attend. Et tout à coup, il voit quelque chose bouger. La chanson sort. Mama vous cantez là, tata vous cantez là, wa mona ki ma yulange. Ge mwanga jimbwe chachi ma choche. Mama vous cantez là, tata vous cantez là, wa mona ki ma yulanga. Ge mwanga jimbwe chachi ma choche. Oh, e mama yule, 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 wa mona ki ma yulanga. Oh chasseur, oh pêcheur, oh cultivateur, oh vous qui venez chercher de l'eau au bord de la rivière, dites à ma mère que j'étouffe dans ce gros fruit, dites à ma mère que j'étouffe dans ce gros fruit. Le chasseur a vu le fruit d'où sortait la chanson et il va pour l'arracher, tout doucement, comme ça. D'après vous, qu'est-ce qu'il cherche dans sa poche? Un couteau. Il plonge la main, il sort le couteau, il l'ouvre et il va détacher le fruit tout doucement comme ça. Tac! Il détache le fruit. Et là, j'ai besoin de votre aide, on va l'ouvrir. Et pour ne pas blesser la personne qui est à l'intérieur, vous allez simplement reprendre tout doucement. Tcha, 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 tcha. Je plante le couteau et on y va. Tcha, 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 tcha. Tcha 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 tcha. Pouah! Le fruit s'ouvre. Une belle fille sort. Elle avait des cheveux longs jusqu'au talon ici, des yeux bleus, des dents blanches et une peau luisante comme celle d'un silure de grand marigot profond. Elle regarde le chasseur, elle sourit comme ça. Le chasseur aussi la regarde, lui aussi il sourit comme ça. Alors la jeune fille lui dit, comme tu m'as délivré, veux-tu que je devienne ta femme? D'après vous, le chasseur, qu'est-ce qu'il va répondre? Eh bien, il répond... Oui. Alors il se marie et il vit très heureux pendant très longtemps. Mais comme je vous ai dit, cette jeune personne avait vécu où? Dans un fruit. Elle n'avait jamais rien vu de tout ce qui se passait dans la nature. Quand il y avait une fourmi sur sa main, c'est la première fois qu'elle voyait une fourmi, elle ne savait pas ce que c'était. Elle appelle son mari. Hé, chasseur! Hé, chasseur! Dis-moi, qu'est-ce que c'est? Le chasseur arrive, mais c'est rien du tout, fourmi. Ils font partir la fourmi. Il continue à vivre, très heureux comme cela pendant très longtemps. Une mouche arrive sur sa main. C'est la première fois qu'elle voyait une mouche. Elle appelle son mari. Hé, chasseur! Hé, chasseur! Dis-moi, qu'est-ce que c'est? Le chasseur arrive, mais c'est rien du tout, mouche, passe. Ils font partir la mouche. Mais les chasseurs vivent de chasse. Il n'y avait plus rien à manger. Il part à la chasse en laissant sa femme toute seule dans le village. Arrive de la forêt un mille-pattes. Je ne sais pas si vous avez déjà vu les mille-pattes du Congo. Ils sont énormes comme mon bras. Il arrive dans le village et commence à monter sur le pied de la jeune femme. Mais la jeune femme, c'est la première fois qu'elle voyait un mille-pattes. Elle ne savait pas ce que c'était. Elle appelle son mari. Hé, chasseur! Hé, chasseur!
dis-moi, qu'est-ce que c'est? Mais le chasseur n'était pas là. Et le mille-pattes continue à monter. Il monte, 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 il monte. Il est maintenant là. Il appelle son mari. Chasseur! Chasseur! Il dit à vous, il dit, mais qu'est-ce que c'est? Mais le chasseur n'était toujours pas là. Et le mille-pattes continue à monter. Il monte, il monte, il monte, il monte, il monte, il monte, il monte. Il monte, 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 il monte. Il monte, il monte, il monte, il monte, il monte, il monte, il monte. Il est maintenant là. Elle appelle son mari. Chasseur! Chasseur! Dis-moi! Qu'est-ce que c'est? Mais le chasseur n'était toujours pas là. Et le mille-pattes continue à monter. Il monte, il monte, il monte, il monte, il monte. Il monte, il monte, il monte, il monte, il monte. Hop là, il s'introduit dans la narine droite. Il dépose son venin, ressort. Et disparaît dans la forêt. La femme tombe raide morte. 2 minutes seulement après, le chasseur arrive et trouve sa femme morte. Alors il pleure en silence pour ne pas déranger les voisins. Il décide de mourir à côté de sa femme. Il reste là au moins pendant 10 ans. Il est là, il attend, il attend, il attend, il attend, il attend, il attend, il attend. Et tout à coup, arrive de la forêt un grillon femelle. Le grillon femelle arrive dans le village et commence à monter sur le corps de la jeune femme. Mais le chasseur, avec les quelques forces qui lui restaient, ne voulait pas que le grillon femelle monte sur le corps de sa femme. Il prend la tête du grillon femelle, l'écrase, et le grillon femelle meurt. Mais le grillon femelle n'était pas seul, son mari était derrière. Il arrive et trouve sa femme morte. Alors il retourne dans la forêt, il revient avec une feuille devant la bouche, comme ça. Il passe cette feuille devant les narines de sa femme, comme ça. Elle reprend vie. Ils se mettent debout, se prennent par la main, ils s'en vont et derrière les dunes disparaissent. Mais le chasseur, lui aussi, a tout vu. Il prend la même feuille, il la passe devant les narines de sa femme, comme ça. Elle ouvre un œil. Il repasse la même feuille devant les narines de sa femme, comme ça. Le deuxième œil. Il repasse la même feuille, les 2 yeux comme ça. Il repasse la même feuille, elle commence à respirer tout doucement comme ça. Il repasse la même feuille, elle respire normalement. Eux aussi, ils se mettent debout, se prennent par la main, ils s'en vont et derrière les dunes disparaissent. Il paraît qu'ils ont vécu très longtemps, très heureux et qu'ils ont eu beaucoup d'enfants.
Tu seras bien toujours le même, mon pauvre Gringoire. Tu prétends rester libre à ta guise jusqu'au bout. Eh bien, écoute un peu l'histoire de la chèvre de M. Seguin et tu verras ce que l'on gagne à vouloir vivre libre. M. Seguin n'avait jamais eu de bonheur avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leurs cordes et s'en allaient dans la montagne. Et là-haut, le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'était, paraît-il, des chèvres indépendantes voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave M. Seguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, était consterné. Il disait, « C'est fini. Les chèvres s'ennuient chez moi. Je n'en garderai pas une. » Cependant, il ne se découragea pas. Et après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e. Seulement cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune pour qu'elle s'habitue mieux à demeurer chez lui. Ah, Gringoire, qu'elle était jolie, la petite chèvre de M. Seguin. Qu'elle était jolie, avec ses yeux doux, sa barbichette de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. C'était presque aussi charmant que le cabri d'Esmeralda. Tu te rappelles, Gringoire? Et puis, docile, caressante, se laissant traire, sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. M. Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'est là qu'il mit la nouvelle pensionnaire. Il attacha à un pieu au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes. Et de temps en temps, il venait voir si elle était bien. La chèvre se trouvait très heureuse et broutait l'herbe de si bon cœur que M. Seguin était ravi. Enfin, pensait le pauvre homme, en voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi. M. Seguin se trompait. Sa chèvre s'ennuya. Un jour, elle se dit en regardant la montagne, « Comme on doit être bien là-haut! Quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite longe qui vous écorche le cou! C'est bon pour l'âne ou le bœuf de brouter dans un clos. Les chèvres, il leur faut du large. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. L'ennui lui vint, elle maigrit, son lait se fit rare. C'était pitié de la voir tous les jours sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne et la narine ouverte en faisant « mais » tristement. M. Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit dans son patois, « Écoutez, M. Seguin, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. »« Ah, mon Dieu, elle aussi !» cria M. Seguin stupéfait. Du coup, il laissa tomber son écuelle, puis s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre. « Comment, Blanquette? Tu veux me quitter ?» Et Blanquette répondit, « Oui, monsieur Seguin. Est-ce que l'herbe te manque ici? » ?»« Oh, non, monsieur Seguin. Tu es peut-être attaché de trop court. Veux-tu que j'allonge la corde? Ce n'est pas la peine, monsieur Seguin. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? Je veux aller dans la montagne, monsieur Seguin. Mais malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Et que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a déjà mangé des biques autrement encornées que toi, tu le sais très bien. La pauvre vieille Renaude qui était ici l'an dernier. Une maîtresse chèvre, forte et méchante, comme un bouc. Et s'est battue avec le loup toute la nuit. Puis le matin, le loup l'a mangé. Pécaïr, pauvre Renaude. Ça ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi aller dans la montagne. Bonté divine, dit monsieur Seguin. Mais qu'est-ce qu'on leur fait donc à mes chèvres? Encore une que le loup va me manger? Eh bien non, je te sauverai, malgré toi, coquine. Et de peur que tu ne rompes ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable. Et tu resteras toujours.
Là-dessus, M. Seguin emporte la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre. Et à peine eut-il le dos tourné que la petite s'en alla. Tu ris, Gringoire, parbleu. Je crois bien que du parti des chèvres, toi, contre ce bon M. Seguin. Nous allons voir si tu riras tout à l'heure. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On l'a reçue comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fut faite. Tu penses, Gringoire, si notre chèvre était heureuse? Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêchât de gambader, de brouter à sa guise. C'est là qu'il y avait de l'herbe jusqu'au par-dessus les cornes, mon cher. Et quelle herbe! Savoureuse, fine, dentelée. C'était bien autre chose que le gazon du clos. Et les fleurs donc, de grandes campanules bleues, des digitales de pourpre à long calice, toute une forêt de fleurs sauvages débordant de sucre capiteux. La chèvre blanche à moitié saoule se vautrait là-dedans et roulait le long des talus pêle-mêle avec les feuilles tombées et les châtaignes. Puis, tout à coup, d'un bond, se redressait sur ses pattes. Hop, la voilà partie la tête en avant à travers les maquis et les buissières. Tantôt sur un pic, tantôt au fond de ravin. Là-haut, en bas, partout. On aurait dit qu'il y avait 10 chèvres de M. Seguin dans la montagne. C'est qu'elle n'avait peur de rien, la Blanquette. Elle franchissait d'un saut de grands torrents qui l'éclaboussaient au passage de poussière humide et d'écume. Alors, toute ruisselante, elle allait sur quelques roches plates pour se faire sécher par le soleil. Une fois, s'avançant au bord d'un plateau, une fleur de cytise aux dents, elle aperçut en bas, tout en bas dans la plaine, la maison de M. Seguin avec le clos derrière. Cela la fit rire aux larmes. « Que c'est petit !» dit-elle. « Mais comment ai-je pu tenir là-dedans, pauvrette? De se voir si au perché, elle se croyait au moins aussi grande que le monde. » En somme, ce fut une bonne journée pour la petite chèvre de M. Seguin. Vers le milieu du jour, en courant de droite et de gauche, elle tomba dans une troupe de chamois qui étaient en train de croquer une lambrusque à belles dents. Notre petite coureuse fit sensation. On lui donna la meilleure place à la lambrusque. Ces messieurs furent très galants. Il paraît même, et ceci doit rester entre nous, Gringoire, qu'un jeune chamois, à pelage noir, eut la bonne fortune de plaire à Blanquette. Les deux amoureux s'égarèrent à travers le bois 1 heure ou 2. Si tu veux savoir ce qu'ils se disent, va le demander aux sources bavardes qui courent invisibles dans la mousse. Tout à coup, le vent fraîchit. La montagne devint violette. C'était le soir. Déjà, dit la petite chèvre, et elle s'arrêta fort étonnée. En bas, les champs étaient noyés de brume. Le clos de M. Seguin disparaissait dans le brouillard. Et de la maisonnette, on ne voyait plus que le toit, avec un peu de fumée. Elle écouta les clochettes d'un troupeau qu'on ramenait et se sentit l'âme toute triste. Un gerfaut qui rentrait la frôla de ses ailes en passant. Elle tressaillit. Puis, ce fut un hurlement dans la montagne. Ouh! Ouh! Elle pensa au loup, la folle. De tout le jour, elle n'y avait pas pensé. Au même moment, une trompe sonnait bien loin dans la vallée. C'était ce bon M. Seguin qui tentait un dernier effort. Ouh! Ouh! Faisait le loup. Reviens! Reviens! Criait la trompe. Blanquette eut envie de revenir, mais en se rappelant le pieu, la corde, elle se dit qu'elle ne pourrait plus se faire à cette vie et qu'il valait mieux rester. La trompe ne sonnait plus. La chèvre blanche entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre 2 oreilles courtes toutes droites et 2 yeux qui reluisaient. C'était le loup, énorme, immobile, assis sur son train de derrière. Il était là, regardant la petite chèvre blanche et la dégustant par avance. Comme il savait qu'il la mangerait, le loup ne se pressait pas. Seulement quand elle se retourna, il se mit à rire méchamment. La petite chèvre de M. Seguin
et il se passa sa grosse langue rouge sur ses babines d'amadou. Alors Blanquette se sentit perdue. À un moment, elle se rappela l'histoire de la vieille Renaude qui s'était battue toute la nuit pour être mangée le matin. Elle se dit qu'il vaudrait peut-être mieux se laisser manger tout de suite. Puis, s'étant ravisée, elle tomba en gale, comme la bonne petite chèvre de M. Seguin qu'elle était. Non pas qu'elle eût l'espoir de tuer le loup. Les chèvres ne tuent pas le loup, seulement pour voir si elle tiendrait aussi longtemps que la Renaude. Alors, le monstre s'avança, et les petites cornes entrèrent en danse. Je ne te mens pas, Gringoire, plus de 10 fois, elle a forcé le loup à reculer pour prendre haleine. Et pendant ces trêves d'une minute, la gourmande cueillait encore à hâte un brin de sa chère herbe et retournait la bouche pleine au combat. Cela dura toute la nuit. De temps en temps, la chèvre blanche regardait les étoiles blanches, les étoiles danser dans le ciel clair et se disait « Ouf, pourvu que je tienne, jusqu'à l'aube ». L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. Une lueur pâle parut dans l'horizon. Le chant d'un coq enroué monta d'une métairie. Enfin, dit la pauvre bête qui n'attendait plus que le jour pour mourir, et s'allongea par terre dans sa belle fourrure blanche toute tachée de sang. Alors, le loup se jeta sur elle et la mangea. Adieu, Gringoire. Cette histoire n'est pas de moi, c'est quelqu'un de la Provence qui me l'a racontée. Oh lélé, moriba makasi. Oh lélé, moriba makasi. Obaingai pamba, moriba makasi. Obaingai pamba, moriba makasi. Oh lélé, moriba makasi. Oh lélé, moriba makasi. Obaingai pamba, moriba makasi. Obaingai pamba, moriba makasi. Hey yo! Hey yo yo! Bengela ya. Oh lélé, moriba makasi. Oh lélé, moriba makasi. Oh boingai pamba, moriba makasi. Oh boingai pamba, moriba makasi. Hey yo!
banye balawantana ya taleno. Angila maya maya tamokini menga ya buntana. Angila maya maningila ya buntana ya taleno. Angila maya maningila ya buwai ya taleno. Angila maya maningila ya misere ya taleno. Angila maya maningila ya malere ya taleno. Mebune banza tata tuko chakakala ya dileno. Tata matuelu mbomba kakala ya dileno. Nakondo kanda mena weni bwana ya buntana. Nakondo tata mena weni bwana ya buntana. Nakondo mama mena weni bwana ya buntana. Nakondo yaya mena weni bwana ya buntana. Bole bantu mena weni bwana ya kukungu.